استغفر الله العظيم الفاتحة لحد النبي وللنبي بسر النبي وصحبه وذريته وعلى من وبه شيخنا خصوصا يا الله لسائر الأنبياء والمرسلين والأولياء والصحابة والصالحين خصوصا يا لأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا خصوصا يا لمعلم شيخ علي بن عبد الرحمن الكلنتاني سأنلي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina zurana barakatina wa maulana Muhammad al-Amin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina zurana wa barakatina ومولانا محمد الأمين ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم أن دخل السرور في قلب المؤمن دخل الجنة أو كما قال الرسول صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الsyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dahulu kebersamaan kita hadir senang di Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dengan kita sabaratan. Segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selamat di kehidupan dunia ini, barzah kita, akhirat kita, mudah-mudahan kita berataan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala berfirman wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan segerakan oleh kamu kepada maghfirah atau ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala dan surga yang luasnya 7 petala langit dan 7 petala bumi yang disediakan bagi orang-orang nang muttaqin, nang beriman lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dengan hamba kita barataan ayat nang di atasnya ini sebagai perangsang bagi hamba untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini tadi adalah sebagai kabar gembira. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum, bersegeralah kamu kepada ampunan Allah. Kita ini pendosa berataan. Kita ni banyak dosa, kita ni bergelimang dosa, kita ni kada henti-hentinya dalam kesaharan kita ada aja kita terjebak pada dosa ni. Allah Ta'ala berfirman wasari'u ila maghfiratin, segerakan kamu meraih ampunan, segerakan kamu meminta ampun, segerakan kamu tadi beristighfar, segerakan kamu bertaubat. Tuhan Maha Pengampun, Tuhan Maha tadi mengampuni kesalahan-kesalahan hamba.
itu nang manusia tulakan tadi ka Makkah itu menggapai ridhanya Allah. Menggapai ridhanya Allah, orang rami di Makkah, labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Di sini pengguru adalah amal yang hebat. Ada. Bahkan ada orang beramal mengalahkan orang berhaji. Ini beramal di benua aja, tapi pahalanya mengalahkan orang yang beribadah haji Makkah. Kita lihat kisah. Di dalam riwayat diceritakan ketika Abdurrahman Abdullah ibn al-Mubarak Sirin tadi tertidur setelah melaksanakan tawaf sa'i. Setelah tahallul sin tadi guring, di ketika guring Sirin mendengar tadi seakan-akan melihat bumi ini nih, langit di atas tenang kayak belah, turun malaikat. Malaikat turun tadi berbicara berdua, pembicaraan malaikat didengar oleh Abdurrahman Abdullah ibn al-Mubarak. Ujar malaikat nang pertama, kamu tahulah berapa jumlah nang berhaji tahun ini. Ujian nang seikung nang berhaji tahun ini sekitar 600.000 orang. 600.000, wah ini sudah hampir 3 juta. 5 kali lipat. Dulu 600.000 orang nang berhaji di zaman Abdurrahman Abdullah al-Mubarak nih. Lalu jar malaikat dari sekian banyak nang berhaji 600 orang tenah, tidak ada yang diterima Allah. 600.000 orang yang melaksanakan ibadah haji satu pun tidak ada yang diterima oleh Allah. Ini bayangkan. Haji 600.000, ujar malaikat kada diterima Allah. Lalu jam malaikat nang saikum berkat seorang laki-laki, berkat dia tadi seluruh hajinya diterima Allah. Apakah dia berhaji? Tidak, dia di rumahnya. Terus kenapa? Dia tidak berhaji tapi mendapatkan pahala haji, dan berkat pahala hajinya diterima Allah. 600.000 ini berataan diterima Allah. Siapa ngarannya? Ngarannya adalah orang biasa, tukang jahit sifatan, namanya Ali As-Safiq. Terbangun, terperanjat tadi Abdurrahman Abdullah ibn Mubarak ini wali Allah Ta'ala, paling soleh di zamannya. Bila sin berdoa tu mengangkat hendak hujan telah minta istisqa. Abdullah ibn Mubarak ta, ya Allah, ulun tidak akan angkat kepala ulun kecuali pian kabulkan doa ulun. Turunkan hujan. Belum lagi sin angkat kepala turun dah hujan. Terus saking sidin tadi waranya, dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Lalu penasaran Abdurrahman Abdullah ibn al-Mubarak ini. Selepas tadi berhaji, beliau tadi mendatangi rumah Ali As-Safiq tadi. Sidin ini begana di Damaskus, begana di situ. Lalu sidin tadi beliau mendatangi. Ketika sidin sampai pada sebuah pasar sebagaimana nang sin lihat di dalam mimpi, dasar bujur batamuan dengan Ali As-Safiq tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anta Ali As-Safiq? Nah, ujarnya, ma ta'rifuni, kenapa kamu mengenal dengan aku? Aku melihatmu di dalam mimpi, dan kabar gembira bagimu wahai Ali, Allah menerima hajimu, Allah menerima umrahmu, Allah menggembirakanmu dengan surganya. Menangis pian. Tidak mungkin, kata Ali, tidak mungkin. Kenapa aku bisa mendapatkan pahala haji sementara aku tidak pernah melakukan ibadah haji satu kali pun? Ya, satu kali pun aku belum pernah. Ketahuilah wahai saudaraku Ali, ketika Allah menerima amal hajimu dan berkatmu, seluruh jamaah haji tahun ini diterima Allah. Nangis pulang sidin.
Ceritakan apa amalmu sehingga kau tidak berhaji, kau begana di kampung, kau tidak melaksanakan ibadah haji, tapi kau dapat pahala haji, bahkan hajimu makbul diterima Allah. Kenapa? Ada apa amal apa sehingga amal kamu diterima Allah? Bahkan karenamu seluruh jamaah-jamaah haji tahun diterima Allah Ta'ala hajinya. Mabrur dan mabrurah. Lalu Sidin berucap, aku mengumpulkan duit selama belasan tahun. Dah hampir 12 tahun mengumpulkan duit hendak laksanakan ibadah haji. Tak kumpullah 350.000 dirham. Jadi duitnya rencana hendak dibawa berhaji. Ya. Udah tak kumpul, sudah lengkap, tinggal berangkat aja tahun nih. Cakadik kisah tahunnya hendak berangkat. Pada suatu malam Jasidin tadi aku mau dikejutkan oleh istriku membangunkan, Kak bangun, Kak bangun, Kak ada apa? Aku mencium sesuatu, coba kau cium. Oh iya, bau masakan ini. Ya. Aku nak kampian mencari asal bau nih, belikan aku walaupun satu gigitan, satu teguk. Kayaknya aku nih mengidam kayak. Orang mengidam tahu seorang lah, ada kau dipanglah. Tengah malam, ada kisah orang tengah malam mengidam hendak memakan buah binjai. Menggerakkan anak laki, Kak bangun, kenapa? Aku mengidam kayak, ngidam kenapa? Buah apa? Binjai, jam 2 malam nih. Jina laki binjai nada gin, udah jangan gini. Apa binjai nada? Nyaman lalu, tukarakan nih gara-gara ikam mau kebatiannya. Ya no karakan dah, kan orang ngaran mengidam pada kau di tengah-tengah. Sama Sidin nih minta akan ke ayah tukarakan kah pinanya masakannya nyaman benar ngaran bini nang betagih tolak kayak tadi mendatangi Ali Al-Safik sampai Sidin tadi ke tempat asal bau, ternyata sebuah gubuk. Ada seorang perempuan dan mempunyai 6 orang anak. Hanamiku anak saya, semuanya dengan lahap memakan makanan yang dimasak. Masuklah saat itu tadi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bolehkah aku menukar makanan yang kalian masak? Karena biniku menginginkan masakan kalian karena baunya sampai ke rumahku. Maka berkatalah perempuan tadi, mamanya nang Mbak Anam nih. Apa ucapannya? Bagi kami halal, bagi pian haram Tuhan. Maafkan kami kadang menjual makanan ini. Ini bukan untuk dijual. Seandainya pun pian kena memakan haram hukumnya, tapi bagi kami halal. Kata Al-Safiq, kalau halal bagimu, halal bagiku. Haram bagimu, haram. Kenapa bagimu kamu halal, bagiku haram? Lalu berceritalah perempuan tadi, wahai Tuhan, aku punya anak kelaparan. Sudah 2 hari aku tidak makan. Begitu juga anak-anakku. Pinjam sini, pinjam situ, orang kadang mau lagi meminjami. Karena begitu banyak sudah hutangku kepada mereka. Lalu aku menangis kepada Allah, munajat, ya Allah, memohon kepadamu ya Allah, mudahkan mendapatkan makan. Ketika Sidin berjalan melihat ada kaki kuda yang tersembul pada sebuah pasir. Kaki kuda, cari Sidin, ternyata seekor kuda di dalam situ, kuda mati dipatak orang. Lalu diambil Sidin, sapaha tuh, bawa Sidin ke rumah. Ya dimasak Sidin tuh, pantas baunya menyengat ke sebelah. Itu betis kuda tuh 2 hari dah kuda di situ. Ya kita iwak wadi dah, iwak kena hendak buruk sudah di sana. Harum semerbak tadi. Bagi kami halal Tuhan, tapi bagi Tuhan haram, maafkan. Bukan ulun kada memberi, kalau kami memberi berdosa Tuhan, maafkan kami.
pian mampu, pian bisa membeli barang yang baik, yang halal. Ini haram Tuhan. Sedih bukan kepalang tadi Ali As-Safiq. Iya bu, makasih impunya, makasih pemberi Tuhannya. Ulun minta maaf mengganggu. Ulun pulanglah dia ke rumah. Sesampai di rumah tadi, apa nang tadi ditanya oleh istrinya, mana barangnya, mana makanannya, kada menjual kayaknya, kada kon memberi kah? Bukan masalah kada hakun dengan itu makanan haram. Maksudnya itu paha batis kuda yang mati 2 hari dimasak bagiannya. Titik banyu mata nang bini menasiannya kalah. Aku dengar ada pangrencana mon mbak akuran, mudahan naik ke mbak akuran. Apa toh kak, jangan sangit lah. Mungkin akan sangit ke apapun nang pian lakukan, belum yakin itu toh kebaikan kita. Duit nang kita hendak naik haji itu deng terus kenapa? Hendak ku beriakan jadinya lawan bebinian tuh. Kasiannya dengan kelaparan. Jenang bini. Kok ikhlas ke ay beriakannya. Bini nang tahu juga hebatnya kemuliaan sedekah. Bini wah ini jangan coba-coba kan. Ndak kau sedekahkan beratan hubungulannya aja sih. Kan malam ini guling di palatar aja sudah nabi sampai dari sini. Dahulu ketika laki hendak bersedekah beratannya kan ada peduli. Ambil ke ay sedekahkan ke ay. Dahan ini kena menjadikan pandangan kasih sayang Allah lawan kita. Dibawanya duitnya itu. Sampailah ke rumah si wanita nang punya anak tadi. Waalaikumsalam. Bu, pun siapa ulun nang datang tadi? Ini ada makanan buat ibu, makanan yang bersih, makanan yang halal, makanlah. Ini ada duit untuk pian hidup yang akan datang nih. Dan cukup nang sebulan kalawat ke depan nantinya. Kalinya jangan ini duit apa Tuhan? Itu duit untuk pian ulun memberi. Duit apa? Sebenarnya duit itu bekal untuk melaksanakan ibadah haji tahun ini. Tapi karena pian lebih mementingkan, lebih penting maka ulun sedekahkan lawan pian. Ini hajimu yang wajib atau yang sunat wahai saudaraku? Ini haji wajib wahai. Aku tidak pernah naik haji. Cuma ini hendak aku berangkat, tapi kamu lebih mementingkan akan duit ini, maka aku sedekahkan kepadamu. Maka menangislah perempuan itu seraya berkata, ya Rabb, ya Rabb, disedekahkan duit untuk berhajinya ya Allah kepada kami. Kami mohon ya Allah, walaupun sidin kada berangkat haji, berikan pahala haji untuknya ya Allah, untuk bininya ya Allah. Terima ya Allah amalnya. Amal orang yang gembira itu kabul, melesat sampai ke hadrat Tuhan, dijawab oleh Allah. Malaikat gempar, ada makhluk nah hendak berhaji kada jadi duitnya yang kumpulannya puluhan tahun disedekahkannya di jalan Allah. Allah merespon, hajinya diterima oleh Allah walaupun kada berangkat haji. Tidak cuma haji nang bini itu juga. Dan berkat idin tadi seluruh nang berhaji tahun diterima Allah Ta'ala hajinya. Dihabarakanlah oleh Abdurrahman Abdullah Ibn al-Mubarak. Wahya dengarkan olehmu keberuntungan. Aku kagum dengan ceritamu. Berkat ikam memberi makan orang yang lapar, maka Allah Ta'ala memberikan hadiah hajimu diterima Allah, haji binimu diterima Allah, dan berkat ikam seluruh haji kami tahun ini diterima Allah. Makasih wahai Ali. Nangis Ali As-Safiq. Wahai Tuhan yang mulia, benarkah ini? Benarkah? Benar. Karena anasin waliullah, wali Allah Ta'ala, dan mendengar pembicaraan para malaikat. Maka menangislah Ali As-Safiq, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb.
kau berikan pahala haji walaupun ulun tidak melaksanakan pahala haji. Nah ini orangnya di Bandung aja nang tulakan nang 600.000 tolak haji inya di rumah, pahala hajinya dikhususkan oleh Allah berkat inya tadi memberi makan orang yang kelaparan. Pantas ada kalimat dari Syekh Abdul Qadir Jailani, memberi satu suap makanan kepada orang yang lapar mengalahkan membangun 1000 buah masjid. Masjid ingin dibangun 1000 buah dibangun, alupin memberi makan orang yang lapar, pahala pian nang satu suap itu mengalahkan membangun 1000 buah masjid. Ini juga nang digawi oleh Abu Bakar Siddiq. Ini mencontoh kepada Rasulullah. Setiap menjelang habis Isya baginda kita Rasulullah berjalan maka diiringi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kemana kekasihku Muhammad ini berjalan selepas Isya? Bila tidak ada pertemuan maka Rasul berjalan pulang ke rumah dan mengambil sesuatu. Didatangi oleh Abu Bakar, diintip sidin jarak jauh seraya sidin tadi hendak melihat apa yang dilakukan Rasulullah, sekaligus mengawal sidin. Ternyata Rasul membawa roti makanan dan sidin bagikan kepada orang-orang yang di pinggir jalan. Ada yang kadang-kadang di bawah jembatan, samping toko orang. Melihat teman nangis Abu Bakar Siddiq, ya Rasulullah, kau lelah, aku tahu siang tadi pian lelah ya Rasulullah mengurus umat. Sekarang pian berjalan di malam hari untuk menggembirakan umatmu ya Rasulullah. Pian bagi lagi makanan. Bila orangnya buta sidin tuh disuapi, orang buta disuapi sidin dengan tangan sidin yang mulia. Kita kada sah kalau menyuapi orang, Rasulullah menyuapi. Nah, disuapi tadi makan piangna. Padahal yang disuapi ini bukan orang Muslim. Yang disuapi ini orang Yahudi, tapi matanya buta. Disuapi Rasulullah. Siapa yang menyuapi aku? Nggih, ulun menyuapi pian, maafkan ulun lah. Ini roti haging pian ini. Siapa gadang ikam? Hampir tiap malam menyuapi aku. Dan orang-orang sini, ulun minta ridha jara selama menyuapi pian. Bagus benar ikam nene kelakuan, bagus benar ikam ni perhatian. Dahan ikam kaina. Menjadi pemimpin di sini, ikam baik benar. Alahan menyambat Rasulullah, ini menyambati mahina. Kamu ini baik benar, seharusnya ikam tadi jadi nabi. Nya kada tahu itu Rasulullah. Kada tahu. Dihina, disambat. Tapi Rasul diam aja. Makanlah pian. Sudah disiapkan makanan buat pian. Baik benar ikam nenek. Wah. Alahan ini mahina pulang lawan Rasulullah. Karena kalimat lain memuji lawan Rasulullah. Kami baik benar. Alahan nang Nabi ini sambat pulang, mahina pulang. Rasulullah tersenyum mendengar. Jadi lihat, janganlah ikam tadi berhenti berbuat baik walaupun nang ikam beri tadi nya kada pernah membalas kebaikan ikam. Karena makin tinggi derajat ikam di sisi Allah. Kalau kita berbuat baik, lalu orang berbuat baik itu satu-satu biasanya. Orang jahat pian baik itu hadiahnya surga. Bahanu nang memberi ini kada sabaran lalu menyambat liwar. Ini sombong wah ini mentang bina berduit. Dahulu,
macam-macam kebaikannya disambat tadi. Pian bila kita menyambat kebaikan kita, maka kita sama membakar pahala kita seorang. Simpanlah kebaikanmu, laksana kau menyimpan dosa-dosamu, maka kebaikan itu membela sampai ke dalam surga. Dan simpanlah dosa-dosa kamu serapat-ripat penyimpanan, karena Allah telah menutup aibmu, jangan kau buka. Karena bila kau ceritakan, dia akan menjadi saksi di yaumil qiyamah. Bertaubatlah, beristighfarlah, maka kau akan menghapus dosamu sendiri dengan istighfar dan taubatmu. Jadi sebenarnya orang yang paling beruntung itu adalah orang yang bertaubat sebelum mati. Lalu Abdullah Al-Mubarak tadi berkata, wahai Ali, doakan aku, doamu mustajabah, doamu dikabulkan oleh Allah. Seorang malik minta doakan kepada orang biasa, karenamu hajiku diterima. Jisim makasih wahai Ali, tadi kali diterima Allah, tapi karenamu diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi Sidin ini berbuat baik kepada orang yang kelaparan. Itu juga Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq itu bila beisannya belik berjalan lagi cari-cari fakir-fakir miskin. Pernah diintipakan Abu Bakar ini oleh Umar bin Khattab. Tipakan kemana? Sahabatku ini bila bulik kada menuju rumahnya tuh, mana kayak membawa sesuatu. Hakunha ujar Umar kemana nih, ku iringi aja. Diiringi Sidin, Abu Bakar diiringi Sidin. Ternyata Abu Bakar masuk ke rumah janda. Nah aja Umar, iya nih pas sahabatku masuk nih. Allahu Akbar. Siapa di luar? Abu Bakar. Ulun. Adkhul, silakan masuk. Masuk sin lawas di situ. Itu keluar pulang naja Umar, iya dah. Indah belawas nih. Allahu Akbar. Malam besok diintip pulang, ternyata itu rumah janda tua yang punya anak kecil juga. Maksudnya anak nang buta. Jadi Umar bin Khattab tuh menapasakan baju ulang, baju anak-anak yatim tuh, tapasakan Sidin bajunya itu bemasak, Mbah Tuntung bemasak hanya ditinggalkan Sidin. Masya Allah, jar Abu Umar bin Khattab, wahai sahabatku, maafkan buruk sangkaku. Begitu mulianya ikam, ternyata ikam seorang yang berhati mulia. Kau menapasakan baju, kau bemasak, baru kau tinggalkan. Satu langkah lagi terdahulu ikam kebaikan daripada aku memperbuatnya. Jadi Umar bin Khattab hiri badan dengan perbuatan Abu Bakar. Hanya ketika wafat Abu Bakar diganti Umar bin Khattab, Umar pulang nang berjalan. Jalan bilanya Imba Isa ini berjalan Sidin mencari rakyat kalau sedang kelaparan. Lalu ketika saya melewati sebuah rumah terjadi dialog. Ma, sudahkah masak, lapar banana? Dengi satu mat. Berabah dulu kena bila masak mama gerak. Dia dengan Umar sejam. Bangun pulang, ma udah masaklah. Belum guring lagi. Awas saja Umar bermasak napa Sidin ini. Jam kedua, mama udah kah masak? Belum. Maka Umar hati marah. Apa yang dimasak perempuan, mempermainkan anak kecil aja. Masuklah Umar bin Khattab, wahai ibu, apa yang kau masak? Sehingga sudah 3 kali dia menjerit, lapar, kau biarkan. Ada apa?
Terdiam ibu tuh, bukalah kalau hendak tahu jawabannya. Dibuka ternyata banyak menggurak di dalamnya batu. Maja Umar ini 1 tahun kada lunyut batu ini. Kenapa pengen lakukan nih wahai ibu? Aku cuman pengen menghibur anakku wahai Tuhan. Anakku kelaparan. Aku tidak bisa mengasih makan. Dengan batu nangku jarang ku berharap dia terhibur. Nanti dia tertidur, dia bermimpi makan, mudahan kenanya kanyang dari mimpinya tuh. Dan bayangkan, nangis Umar tadi. Tunggulah bu, aku akan datang lagi. Bulik punya ke rumah, bawanya makanan. Cakawah ini baras, iwak, sardin, hintalo, mie, lah. Bawainya berdatang ke rumah tuh. Ya sampai ke rumah, bu, yuk kita masaklah, digarak makanan, lahap benar anak-anaknya makanan. Lalu Umar bin Khattab hendak mulik, maaf mula, ulun hendak mulik. Wahai Tuhan, betapa mulianya pian, terima kasih kebaikan pian. Seharusnya pian yang pantas jadi khalifah, bukan si Umar itu. Si Umar itu kada tahu lawan rakyat. Ikam ini bagus banget, ikam baik nak kaya. Seharusnya ikam jadi pemimpin dah. Menkawa gantinya si Umar tuh itu. Sen kada tahu nang depan Umar je orangnya. Ya itu nang di presiden. Pian tahu lah bulan Umar bin Khattab. Kada tahu. Mau kada suah bertemuan. Pian kada suah bertemuan. Pian nak bertemu lah. Hendak polar aku presiden. Ikam bagus dah. Kalau nak melihat di mana ulun lah Umar bin Khattab tuh, maka tercengang pian bebinian tuh. Pian kaja. Ulun minta maaf wahai khalifah. Ulun menyambati pian tadi macam-macam. Kada apa-apa aja sini kan kada tahu lawan apa. Maafkanlah. Tuh pemimpin nang harap inya belusukannya tuh kada kelihatan orang. Membantunya di tengah malam. Ada nang betampai kamera begini. Membantu nangis tadi nang ngaran Umar bin Khattab. Aku takut bila ada rakyatku nang kelaparan, aku dituntut Allah kena di yaumil kiamah. Makanya di zaman Rasulullah pemimpin itu ada nang berduitnya, malah duit seorang nang keluar. Karena takutan tadi menyatakan duit yang bukan gaji, kaina habis dituntut di yaumil kiamah. Ipin kada gegempangan le orang contoh misalnya. Kita baca contohan lagi. Ada orang batakon guru jah. Ulun ni bingung guru ulun kan ditinggal mati oleh laki-laki ulun ni beotang pian. Muyak benar sudah mati beotang pulang. Pusing bala ulun. Bolehlah ulun kada membayari guru. Bolehlah ulun kada membayari hutang laki. Menurut pian bolehlah bini kada membayari hutang laki. Mati nang laki ni beotang. Nang bini ni didatangi orang bayari tu hutang laki pian. Maka nang bini berucap kayapa nang mana udah warisannya. Bolehlah ulun kada bayar janya. Nah, jadilah hukum kayak ini. Arwah bila meninggal dunia, lalu ada warisannya. Warisan arwah tu kada boleh dibagi kecuali yang pertama dibayarkan utang arwah. Utang arwah dibayar tadi. Amun langsung dibagi haram hukumnya bila ada hutang arwah.
Imbah tuh dijual tadi rumah dibayarkan, masih ada aja hutangnya. Hutangnya 100 juta, rumahnya dijual 50 juta aja. 50 juta lagi, nang bini kayak lagi ya mana? Pada kau bayar lagi, bolehlah berdosa lah. Tidaklah berdosa bini kada membayari. Karena kada lagi peninggal arwah. Begitu juga anak kada berdosa kada membayarkan hutang kuitan. Karena inya kada berkewajiban membayar hutang arwah. Cuman inya tadi berkewajiban bakti lawan kuitan. Bila inya membayar hutang kuitan, maka dicap bakti lawan kuitan. Sama bini tadi, bila inya membayarkan hutang laki, maka inya dicap bakti lawan laki. Akunnya berjual emasnya, membayarkan hutang laki, maka dicap bakti lawan kuitan. Kada berkewajiban membayar hutangnya, tapi berkewajiban bakti kita lawan kuitan. Jadi bila kita kada membayari, kada berdosa, tapi kebaktian kita tuh nang kaya kadida. Sedangkan salah satu tanda ahli surga tuh bakti lawan kuitan. Jadi bilanya ada kuitan meninggal antah hutang, anaknya nih waktu hidup jarang berbuat baik lawan kuitan, malah mengalahi, malah menyesahi lawan kuitan nih, sampai buka bener nang kuitan. Tapi pas sidin mati tahutang nang kuitan, nah anak tuh membayari, malah sidin nang bamikrofon bocap, mun ada hutang abah lah aku biar wangal kayak ini nah lah aku bayari berapa detangi jako aku dandak abahku tahutang pokoknya bilanya ada tahutang detangnya aku bayari amunnya sedikit munnya banyak langsung ke kuburan aja pian menagih jangan mau hutangi bubungulan apa kuburan situ cuman ucapannya nah ulun bayari nah itu tandanya bakti lawan kuitan. Nang berat nang ini kalau arwah bertinggal hartanya neto kada halal, meninggal diwaris oleh anak kada tahu gawian kuitan maka halal bagi anak, maka kuitan nang dipukuli behimat. Asbab inya tadi mengumpulkan harta waktu di dunia haram hartanya tuh. Harta haram kayak apa? Kalau contoh, nah kita bermisalan aja lah, kita reda. Pian misalnya begawi, tapi menapal waktu begawi itu, menapal. Kan ada wah orang begawi menapal 20-30 jutanya, ada nang 100 juta menapal. Ada sampai 300, ada sampai 500 juta, ada sampai 1 M. Aneh lah, gajinya tuh anggap 5 juta sebulan menapal 400 juta, hitungnya. Secara akal hakun mengelola duit 400 tuh halal di jalan Allah Ta'ala berkah. 400 juta dijulung menapa gaji 5 juta tapi kita bermain untuk mengembalikan nang gaji kita 5 juta setelah kita menapa tadi itu nah haram terus kita terima saban bulan tamakan duit haramnya. Kalau kita membangun rumah, membangun ini, bangun itu, anggap gaji kita bernaik terus 5 jadi 10 juta, jadi 15 juta misalnya. Kini jadi kepala apakah lah misalnya telah kepala subak kah atau kepala biru lah misalnya. Jadi ganal gaji kita sampai kena gaji anggaplah ratusan juta. Kita bangun nih, bangun. Ini duit yang terkumpul nih haram terus. Bangun rumah haram juga.
Mati kita, anak kada tahu waktu kita mendapatkan gawian itu sugok menyogok. Mati kita bagi anak halal beratan. Kita lucut dikubur ma'arif nang tadi harta nang di dunia tuh. Ini dikit aja lah. Dikit aja pasalnya. Iya pin kawan ulun di Banjarbaru nya berkisah kayaknya pas datang kanu guru ulun gurunya waktu hidup semalam melamar jadi pegawai ada pengenapal berapa aja sih din dahulu ulun menapal 15 juta kawala ulun beristighfar bertaubat kawan ya sih din jika diterima cepat dia bertaubat nggih guru makasih saran pian. Tapi ada syaratnya apa roh? Jangan lagi diambil gaji itu jadi. Hah? Mun itu ulun pensiun dininya sudah pensiun dininya ampihnya. Jadi gaji itu kali diambilnya lagi. Padahal pensiun dini itu dapat berapa persen katanya? Anggap jangan gaji 4 juta, 2 juta bisa dapat lagi. Lalu ini tadi membuka bengkel di Banjarbaru tuh. Nah, alhamdulillah ucapnya rezekiku sekarang mengalahkan gajiku nang tadi hampir 10 kali lipat ku dapat. Ku tinggalkan yang haram demi Allah dan Allah berikan nang halal 10 kali lipat pada nang haram tuh. Aku bersyukur kepada Allah. Kawa meninggalkan nang haram seandainya ku taruh sampai mati kayak apakah nasibku kena di negeri akhirat. Jadi maksudnya kayaknya jangan takutan meninggalkan yang haram untuk menggapai nang halal supaya kita mendapatkan akan ridhanya Allah. Jangan sampai kita kada yakin ar-razak Allah nang maha memberi rezeki. Ya ada juga orang takutan oleh seorang belum ada gawian lagi. Ini pun dilakoni dahulu. Nah, jangan takutan. Jadi bila ada satu perbuatan yang kada baik, maka hasilnya pun kada baik juga. Tinggalkan yang kada baik, gawin yang baik, maka lihat Allah akan memberikan keajaiban pada kita. Karena setiap kita mendekat kepada Allah, meninggalkan akan kesenangan nafsu kita dengan perbuatan maksiat kita menghasilkan tadi, maka Allah akan membantu dengan perbuatan yang baik dan menghasilkan yang keberkahan. Ini bilanya kawa ujasidin meninggalkan nangka itu, maka Allah akan menerima kita dengan sepenerimaan, sebagus-bagus penerimaan. Kenapa? Karena Allah tuh bila kita bertaubat nangkaya pian kehilangan barang lalu dapat. Jadi Tuhan kita tuh nangkaya ini kalau guru mau umpamakan, kamu tuh berjalan, batu mbah berjalan tadi bakal hilangkan dari anikam tuh. Tuh kamu mencari menangis. Orang made kandar nikam dapat di situ. Iya kah? Nah himbongnya kayak itu sama. Ketika kita berbuat maksiat lawas, Tuhan tuh sedih. Lalu ketika kita berbulik, Allah tuh himbong benar. Ya abdi, wahai hambaku, minkal istighfar wa minal ghufran, minta ampunlah pasti kami maafkan. Minkas su'al wa minan nawal, mintalah pasti kami beri. Minkat doa wa minal ijabah, berdoalah pastikan kami kabulkan. Nah kayak itu. Jadi Tuhan kita tuh sempurna membalas kebaikan hamba. Nah mudahan kita selamat dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, dari makanan kita, pakaian kita, tempat tinggal kita. Mudah-mudahan kita selamat di kehidupan dunia kita, barzah kita, akhirat kita, sampai kita berjumpa dengan Tuhan kita, Rabb kita, dengan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan kita masuk surga bi ghairi hisab. Minta ridha, minta halal. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi wa alimna ya alim wa bayyin lana ya mubin ya qadi al hajat wa ya dafi al baliyat iqdi hawaijana fid dunya wal akhirah. Subhanaka wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Minta ridha minta halal.